Tatou afiafi ia te wale ava ma le whaaloalo a le ranga fia fo ia e ofo alofa ma whaatalofa atu ai pa ia tatou a inga nei ma lo soifua maua ia ma lo fo langi ma sao tatou wau ese le malama utua ia o fia au mga luenga tiuti ma whaiva sao tau puno wa iai tatou whianga iai ia e malo a fo e lau maua ne fia filianga le leo le tua te bailu tau soifua ma so uolo whaatau ba ia le tau po malai ma fuanga le tatou whaatasinga le nia fiafi ia me funi ia vanoa ia o te mua i whaatalofa ma whaafela ia tuai whaafitai i le atali i le aunga o te nia fiafi lau a fionga ko lau sunga Saia, congratulations ma lor tau iwi ma lor tau mawhai re whaingo fie but thank God he fulfill your dreams make you proud your parents and all of us your families ia vi ia le li ona lona anga le lei whai mai tawit a wala wane ia ti tatou oni ia ti tatou le li a ia tu ina tu le vi inga i lo suafa ona o lua lofa ma lofa maoni o lau tatou sauni atu le wha manuma le wha aftai le atua le neia fiafi tatou i vi ima pese lona vi inga iwa se fulu ma le lua Stasi o tatou whanau. Tus filifilia ma nea fiafi, mai le whianga tuai.
Ia, o le kenese lona matau pe lua sefulu ma le lua. O te whaitau ar whai upe sefulu ma le tolu, e whaangata e whai upe sefulu ma le fitu. Kenese lona matau pe lua sefulu lua, o le whai upe sefulu ma le tolu, e whaangata e whai upe sefulu ma le fitu. Whaafonga ia, o nisi ufiong pa ia le tātou wa lii. O na te paha e leo apera amo, ua ilo atu whaauta, o le mamo e poa ua iona tua ua lawe la veo na nifo i le la au filifili. O na alu leo apera amo, ma au mai le mamo e poa, ua osi ai le taulanga mu e sui ai lo nā tali. O na wha ingo ai le apera amo o lea mea, o lea lii na te au maia, e pei o na whai mai ai nei o na po. E iloa lea lii le maunga. Ua toe wala wifo le a ngeru o lea lii a apera amo mai le langi. Ua whapea mai, o loo whapea lea lii, ua au tau toa au i a te au, ua e whaia lava le nei mea, ua e le tau fia lo watali, o lo watali e to atasi, o le mea lea, o te matua wha manui ai i a te oe, ma ou wha to atele ina lava lau whanau e peio fitu o le langi, e peio leone one fo i le matawhanga, e maua fo i e lau whanau whai te toa, o e ita ia i lātou. Kamani mai le tu au tātou whaitau ma whalongolongo, ni sona fionga pa ia. Tu mau pia ile tu olo na lava viinga. Nei mai au le whaavavau lawa. Amen. Nai mawhauwhaunga whaaleanganga mo i tātou umane ni fiafi. O mau mai le tusi sa tātou whaitauina. O le kene se lua sifuru ma le lua sifuru tolu o sifuru fitu. A o le autua mawhauwhaunga i fi whaatauina. O le tāua o le whaatuatua, the importance of faith. Tāua o le whaatuatua. E le tu e tau whaamatala ina le tāua o le nei upu whaatuatua. A wawhai mali tu se lau e peru. O le whaatuatua. O le whaalangolango lea i mea ua whaamoe moe iai. O le mauti noa lea o mea o le a ele o vaia. O lona winga. O le whaatuatua o le mea le anganga. A whaalangolango la ma le mauti noa. O lo iai le malo se sili atu na te mawhaia na whaia mea tātou te le mawhaia. O na mauti noa lea o le whaatuatua tonu lava le nā. O le malosi la o le whaatuatua. E mawhaia i o na whaatino mea uma. When we have faith, we can do anything. Mea tonu lea sa whaia apera amo, pe o na tā ua li kenese sa whaitawina. O le ofo atu o lona tari e osi ali taulanga i le atua. O le upu moni. E le whaingo fia le soifuanga wha le tangata lea mea. O le awe o se atali i po o se awa fine. E oti e osi ali taulanga i le ali. O le atua lava ia o le atua alofa. A o lona lea fina ngalo Saia ai. Se i tofu o le whatua o lana au na apera amo. O fea tonu lava o ta oto ai. Al tala malama o sila fia uma. E le i wha a fiti apera amo pe musu e avero na tali o isa ako. E o si ali taulanga e tuso le fina ngalo le atua. A wana wala auro le atua. Tu la ilo apera amo ma o ma isa ako. O le wha ilonga o le tangata e tali tonu ma le wha tua i le atua. Tangata u sta ino wha longo. E le ai se o la masaru salo o iai. O le ale tari e le atua. O le ngata u au mai le mamo e sui eilo na tali. A ua tau tō lava le li i a te ia. Se alo na wingo le tau tō le atua. O le whailonga u matua a tō le fia o le atua. O na o le lotu sari tonu ma le whaatua tua apera amo. Le mawa e o whaamanu yanga. Ua fola mai e le atua morana au no apera amo. Ta ua le nao le ola whaatua tua ma le lotu sari tonu i le atua. Sari tonu le nia fiafi. O le fiafi lavo le lotu whaafitai le atua. O nanga le lei o tali mai whanono ngā manu. Ngā tātou tālo sanga sa molia. Le ngata o mātua. A o le pa ia o le tātou a inga. Ona o le atari nei au whia ngai maa o onga. Ona ola tau mawhai. O le upu monu. E le whai ngō fie le ola tau hivi a o onga. Wasa o tātou wasa uma mai lava i le ala. Iei taimi o saule musu. Saule fiu. O le langona ua sile hiona tu. Ai mai se lava ni nei vai tau. Ma le sawa o leo langa wa iai. Ai whaafita i tele le atari i a Saia. Ona olona le whaalongo longo tinga.
ai sanga lue pe mal puno wai ma tau le tau o mafaufonga o te ioi foi ma amene sa le au noa lava ona te talo sa ai le atua e fe soa soni mai ana tau whainga a le o tau lau o lo wha moe moe le fiafi o le ata wa aia leo lo tari tonu ma le whatu atua o wha maon ma lo tari tonunga e tali mai le atua i lo manao vi ia le li a wau ia whaia mea sidi mo oe le atari ua whawhiawhia ina le tapua ina la iau mātua o uso matua whawhine e mesid pa ia o le tātou ainga e mai lan whaisalam awane ia te i mātou le li ie awa lava a ia tu ina atu le vi inga i lau suafa ona o lau alofa ma lau wha maoni ia o le talo tau na ia lo whangia le atua lo tu lai mai to finga ma le ngā luenga fau o le a e halo atu e whatau nu sa ngā iane ai o le tai ia whaipea oi ma whatita inga le lei e ta ina tu ei nisi o whanau na i o latu la ngona fau le tā ua le ola o ina ma le ola whinau ma tau iwi a wāse manuia o a inga ai maise le ngā luenga pa ia le atua e fu nei tu la e mole tu ile nganga whaafitai tāpua inga mātua mai te fu ila u fionga le pau whaasina fionga le tau salan Maota in uma le pa ia o le tātou ai a wai le whaingo fia ni vai tau a o fia ngai e te li i matau i vinga le sawa do langa i peo na utaua ia e whaafitai sa autou le whaalongononga ti ngā ma lolo sai ma lolo whai te talo le ai o le tua vi ia lava le tua malonanga le lei ia o le winga fu ile o Yesua o ye lalang ti ngā lava na sila fia lalangi mai loa o i o le alo le tua po o i o fo i o le tua a sa le fa sila vai ia te me uma lava e fe sili le tua e ala le stalo le ua fia le lang o ia au mai le fa te ta inga le lei mo i tātou uma lava e i o tātou wola ma sawa vali ai o a whainga tāma ti ngā a mana o mia fole fisosoan tapa i le tua ala te talo ma le whatu tua a wai tali mai le tua i o tātou manao ia mani ia tele nei a fiafi ma le tātou wha moe moe teo tātou te talo mātango fia lawa nei a fiafi ma le mātou mafutanga le ri ia a wāsau mātou wau ese i le mara malama Tūtana whaiwa sa whianga iai i mātou. O tangata malana e atia. E lolo wā o le tau. Nisi fo i o whala o lawe tupu. Tau wau na lama tia ilo mātou ola. Ia o whaafitai tele ilo wanga le lei. Sa e maru tia lawa lo latu soifua ma lo mātou ola i mea umana o mātou iai. Lea ua fuauna o mātou o ria fia le nei a fiafi. Au mātou poto mai o le loto fia ma le nganga whaafitai i lau fio. A wā le lilo lau sila whanga. O mātou nganga fia nau e tali mai a mātou tālo sanga mō lia. O no stasio mātou whanau sa tu ina atu i lau fio na wha moe moenga. A o tau wina e maiso le tau i vinga. Na ia tau lau lo na wha moe moe. Wha aftai tere le li i. Ua e tali mai. O wha fia nai mātua. O le aina e maiso i mātou uma o e sa tāpua ia. Mātou wha aftai fo i tāpua i ngā mātua de le wha longa ti ngā. O aina e maise fo i o wōma pāanga. O e mātou te māsani nā tau te sira fia le atari nei. Mātou tali tonu ama le wha maanu. Sao lātou tau whai te talo umana i a tau lau o le wha moe moe. Mātou wha aftai o na o Yesu ke riso malona soifua atu atoa. O le wha tainga sidi o le mātou o le tali tonu ma le wha tua i lau a fio. A wai leise me whainga tai lau sila whanga pa ia. O lona soifua atu atoa na o foina fua mai. O le ala fua ona o mātou wola ma sawa vari ai. E meiso le wha o le tanga mai e ana i a saunia. I lau fio le vi inga le wha manu ma le whana i tanga. Nei māsa uma e wha wawa. Mātou stalo le nia fiafi le mātou atua. Sei elo whangia le atari nei ma wha moe moenga. La sanga o le a whai ona o atu i ailo na soifuanga. Tangata whai ngā ruanga. Le ngata au auna i tono le atunu uma le malo. E meise foi. Ia whai ma wha taita inga ri lei, tāma wha naua si o mātou mutu nuu. I o lātou i lole tā ua leo la o oina ma leo la tau iwi. I le ise me whainga tāpea a whatua tua i la ua whiu. Mātou te tālo le li ia, ia iau wha marianga ia i lātou. I le whainga whiu ngā ruenga le awhianga iai. Ai wha moe pēr i lau mana. E tau tō ruaina le vai. I ma whauna mālo losi rilo wha le nganga le ngata i a te ia i lātou uma o eo le a ngāru dui.
Ia whaia ma maoni tūtem au nang. Ia maurunga hailo vinga. Whamanuia e aina nei. Mātua e maiso le lava loa le aina. Lātu tāpua inga. Ia lātu whanau manu pe ia so uma i lagu fio. E talo sia whaigo le whanau. E le ngata i lātari nei au whanau uma. Alo aina nei. Maiso lau e kāle sia. Na i umanu wira lātu tau mawhai. Whao ngaro lātu soifua ma leola. E au unai mosevi inga o lagu fio. Mātou whaalongolongo fo i au a fionga pa ia. Mātou talo le i awa o mai pēr. Ia mātou langona ina le tāu o le whaatua i lagu fio. So o se taimi lava e mawhati ai ma mei mātou le fisosoani. Ia mātou talo atu lava i lagu fio le loto whaatua. A wai te tali mai o mātou manako. Ia e tele me vai ai i mātou. E sila fia o mātou whale tonu. E sila fia o mātou se sere di ia. Mātou wala au i lagu fio. A lofa ma ngalo i mātou uma lava te to tasi. I toto Yesu ke riso o mātou o li whaola. O lona suwafa pa ia wala tuaila mātou tano. Amen. Reverend Sau. Ia o lewa mana tu lewa whaafonga mātua nei ma lea tili nei. Tu sa fo i matulanga a mai e se whamoe moe na moli leo lapa i malo. I le whaapolo ma le whaasangi e fo i le atua wa fo i se tamawhainga fo i le atali. Manai mātua. Ia wa fo i le ola marso i fua le ngate whaakeu siano. Ia tātou o langa tō fia i tātou whaftai tele lava. Le ua moli mawina le ia inga. Se matu pala o tō mai ele. A whionga pa ia le atua. E sosoane le atali. Se teimi o le. E o atu se upu le nei a inga. Ia e whasin tonu ai le atali nei. I le tamaya on fia. Ia malitina ia sula e pifania. E tau no so tu ma le aba ma le wharo tere lava. Whaftai ele alofa ma le anga lei. Ia o teimi nei. Ia o leo ve vela tātou tamaftanga. Ia ai te lunga. Nā tū lewa noa le tamao Saia. Sina tamai upu lava. E moli mawina isio na te lii. Wa o le menei. Lewa te rena mātou wa ai. Nau wao no fia i. Sian whanau. E ui lava le tele lona pisi ma tūlanga lava. Ai mane se lao le leilea. E se i sau noa ai pe fitalai fole fitalai ngal tau ngiu ya anu fia. Si tātou whalolongo. A mai alea, ona whai leo le. Loto tamaftanga. Tātou walu leo tamaftanga, mai e tamaftanga. Ia se i siwa fo le li leo. Wai, le li nei. Ia tu la fono matapu le, ona ngarwenga. Te whalongo atu.
e le mawhai o na whaelau iloa ia. Ia ai mana ia, se isi vatasi wailonga to isi vai a tātou pe adu ngā venga. Ia atu lewa noa le fionga le sunga ia ono fia. Ia pe tasi pe lua se upu. Ia ona amai alia, ia i foni mato upu muli tatau ma vai ai. Ia o whala talata atu le ono fia, ia over to you. Taftai mo le awa noa i lo fionga le tapau whaasina tole fō i ngā tei lea o le pai o le tātou ai ngari i ne fiafi sūra o sunga le whawhenga inga Maota Samoa Viiga o le Atua lea ua mori mawina le nei fiafi tu sai o le whaamoe sa whapena o na tu atu pō leo o tali le li e tu sai o ne fiafi. Vi ala le tua to tasi. E ala ilo na ngare lei, maro na ngalofa ia tatou le aso ma le aso. O tu manatu. Pisa u tala wha pisa o atari. O Saia. Sa whaera miti. Tara sa o are sira me le tua. O miti so atari. Da mai me ia la mutu. Sai o sta na kai. Fen tai tono na to ai. Sai o sta na kai. Dangerous. Pari tangata i tautala. Tangata e ngata o tangata e fai uso fai tua fine ele tautala lava ia. Tangata ele tautala o na mafonga o le matua le leia. Ora miti na fai e. Matata no le mare sinale ai ngofetu. No miti tata mare o tangata e ata mai. It's a very smart man. O mafu ai o na o whaatu atari san. Yeah. Sau e alo e ave lau kos, ave sau yungi. Lua tau sanga o arusa ia whalanga yungi i Paramata. Le misi, lau karasa o ale ne fia fita to mofta. Le misi se aso. Aso uma. Lua tau sanga o te rem whai ona o whamatala ina le ngole le whailonga Samoa mai e sai e Universite Saharua. O e sira le atua e le whamaono Saia. Le lu tau. E ngati tono sa mātou ai. Ia mai se fo ia ta fionga ia tole a fo. Levo na tā puai. Tarenga ia liu. Tina ia inu. Mai se fo i wō mai e māsani. Ousu ma tua whawhine. Leo mafua ene e fiafi. Leo finangalo le li. Ua i manu ia o ngasai e sa tau whai e. Whamasi na o sa e lo. Sa tuatu ilu mo le tua whamasi na sa o sa e. Wai whai ngata. O le matua whai ngata se o atari i. Whamarosi pia, whase atari san, wa mai i e Saia. Don't worry, I got this one. O le tala are Saia, I got this one. Le ala e ne fiafi, le wai uman manuia ne yaso. Wai uman manuia le o Saia. Ma to papia lea, to fionga le tapa fasina, ma le tina inu, ma lole no fta pua. Whawhia inga o Maota Samoa Viiga le tuwha whtai mo talo. Talo le ao ma le pō. A wafa nau manu mua tai ao. Whai
e ngata i leo ai ngā umalawa o Saia o e o lo tāpua i mamau mai o usu ma tō whawhine ta māmatina whawhitai lo tō no talo ma fuaini e fiafi ia o tarapupu leo e ala i le tamu whainga lea tiri Saia o le ni e fiafi manu i e tere tō tamu i tōre tātou wasu whawhitai Whawhengaina. Ia o le se tala pupu nā mai le tamaeonga le atari. Ia ona o le tūlanga fo i o Saia. Ia sunga e Saia o te loa tasina ia tali e mato te loa e le tautala. Ia te leo te mie e le tautala Saia. Ia o se tangata fo i tate vaai e peo na winga. E to e whamanata mai fo i. E whapena fo i o winga sa o ia yaso talai titi fo i taita. E tele na me tangata pese me o te atu ai. E fiu tangata e whaalaka. E ni kai lewa so ses. E te loa reven. Ia lea fo tau ave sa ia lea nganga lava le tas. E sia e vaai e fie ses. E alu to tasi aia e mauna uso. A uma foi ana alwa le whaionga mea. Ia pifuri ngai so solo te utonu so matou a inga le a whina le nganga le. O le tama whai whina le tau ave oi. Kalongo longo pe mose mea. Ia sautara noa ia Saia. A utara noa ia o akau whiaki. Loi ke leo. Wafo te loa o le sau le awala leo ti ai. Tati tau talai e tau nu. O lea vo te loa, e mōwhisi atali i nei le anganga lea. E nanga e kaunga ka upu. A olo te me te whaalele se upu. E te aita alafu ia upu. E te tau whena e whaikeke ia upu. Langa e ona whaine listangata ia upu. O te vai pela i le whanau a sulama ono fia. O te vai e pele winga lea. Ia, ai me whina leo tēn mawhawhau, o le ingoa e la ungoa, o Saia. Ia, e li e en tangata matua inga i ngore Saia. Naro ta mālawa, maha. Ia pe lewa tōlua i le ino nofoi nei. Ia, o te loa, pe ia lawa Saia, ia, pe ia lawa mātou tama. O winga la ia, pe nkānga maua. E whawtai, leo te vai atu, lea suli au lava ia na whanau. Ia e tusa foi. A tonu foi au ngā fo. Te rini Saia o te tali tonu wale titi te le Saia to finga. Ia e ia la wanganga maurunga. Saia, love your people. That's the whole idea. We are Samoa. We are Samoa. Wherever you go, just remember, we are Samoa. You represented our Samoa. And thank you very much. Thank you for everything you've done for your parents. And I believe you've done for God up there. So keep it up. And your little family here in Australia were behind you. It's not an easy job. A lot of people die in this job. Started happy and ended crying. It's like your mom and your dad. It's not a normal job, Saia. It's not a normal job. It's like you go to the office, you come back home. You could go tomorrow and you never come back. This is one of the things are concerned for any person go to become a police. It's not the same. You go to lose more friends. Starting, not many people like you. So just remember, you are Samoa, and you know you are Christian. Wherever you go, behave like Samoa. Respect anybody. It does not matter what color they are. Everybody is the same. It's the Christian way your parents and your community
keep going that way. And I believe you're the future leader of Samoa. And I believe that. Saia, thank you very much. God bless you. I think Saia need to come and siva. Do something. Just one siva before, because when we eat, I'm going to play the piano. We all sing the Samoa songs. I need you to siva, all right? And before you siva, just say a few words because I know everybody watching you and your family from overseas. Yeah. It's already on. It's already on. Thank you everyone that's watching right now for joining us on this special day. Thank you everyone here that's joining us on this special day too. Just want to thank God up above, just because if it wasn't for Him, none of this would have happened. And I just want to thank Mom, Dad, all the siblings for always supporting me. I don't think I would have made it this far if it wasn't for you guys, and the aunties and uncles. Thank you so much. Not much to say. I'm just gonna keep working hard, and then hopefully more blessings like this happen more in the future. So.
whaktai fo i le tari i ato le fua. O Saia le tōru. Ia o ni e minenga suna whatengaina ia, a wai alo tato tamawha. Ia on tato walo te nini spaenga. Ia, eu falei coi fit. Ia o na patulero tumato muli vuri. Ia, langa te tato na whai e le potuto ni alo suna whatengaina, ala pertato tamutana. Ia. Karo? Ika karo itu? Se fai whaafitai. Ua vai foi o mātou whaamemore ni e fiafi. O mātou to ea wheta mai le ngā ngāra whaafitai la o whio. O na o louta mau ainga whaasoa lai fuoritina ua e whai. Tau silo mātou ola. O mātou tari lava le louta whaafitai le wanga le lei ao te tano. Se ia rofo whaapa ia. Whaamanuia ia i lātou e ngā saseini. Ia o mātou ai e maua te mātou ngā lo siritina. Ao se whaamanatu ia i mātou o le whaarotanga na e sauni ala e Jesu lo ana. Amen. Te minei e su malama tangata ia ngā sese atu lona tamaftanga. Ia au le tulafongo o le ho. Ia no la fitula. Ina la taunga babele. Babele. Ia. Ia. So